Halo Mamis, kali ini aku mau bersih-bersih kulkas. Tuh lihat banyak sisa-sisa makanan dan kalau habis masak itu suka langsung simpan aja padahal udah ada kontainernya khusus. Nah, padahal semudah itu dan segampang itu bersih-bersih kulkas tuh ya, tapi ngumpulin niatnya itu loh. Nah, kita harus pastikan seluruh bagiannya kering biar gak berjamur sisa-sisa makanannya, dilapin lagi dengan tisu. Nah, untuk Mamis yang nonton video ini mudah-mudahan rajin juga ya bersih-bersihnya. Atau kalau yang belum bersih-bersih nih, mumpung lihat videonya siapa tahu menjadi nambah semangat juga buat bersih-bersih di rumah. Oke. Nah, setelah dilap semuanya, tara, kinclongkan. Selamat bersih-bersih ya. Bye bye.